Evet arkadaşlar, yine yürüyüşteyim. İşleri biraz kolayladım. Yine işte ormandayız. Yine faydalanıyorum ormanın nimetinden. Bu sefer kızılcık var. Evet, kızılcık var. Yine yalnız geldik ormana yürüyüşe. Halil nelerde bilmem. Ya bu Halil belki de ormanda bir yerde bekliyor. Yani bilemem de. Allah Allah, bir bağırsam acaba seslenir mi? Evimiz aslında 20 metre Halil'le ama evde görüşemiyoruz fazla köyde. Bir gene bağırayım bakalım buradan çıkabilir. Halil! Lan! Lan oğlum sen buradan mıydın lan? Ya. Ulan bayramım benim ya. Dur lan dur. Lan. Halil buradaymış lan Halil. Halil buradan çıktı lan. Halil ormandaymış lan. Lan oğlum ev 20 metre. Ev 20 metre görüşemiyoruz ya. Burada mıydın lan sen? Ben buradayım abi benim. Ooo reis. Çarrıyı nal ettin lan. Fiyatlar fırlamış herhalde. Toplayız bayram. Toplayız değil mi? Gıbırdadı mı lan? Gıbırdadı mı acık? Yeter gar oğlum çekin. Tamam hadi madem. Hadi dönüşe başlayalım.